Ndiyathemba niyakhumbula ngonyaka ka2009 nani nomntana. Kodwa wagqibela engafikanga ezandleni zenu. Lo mntana wabiwa ngusisi wami edibene nami kunye nonesi. Umntanami lo Yena mama ngwana olo ile ngwamusi. Ula. Udinga uncedo. Bathi lento idibene nabantu abadala, imimoya yabantu abadala. Bathi umntana engowethu, masimbuyisele emva apho samthatha khona. no. Dala ngagcibela umntwana lo sithi ulahlekile ake sakuvele. Ngiyazi ngana mntwana. Ha ke utlwisisi. Nithi kwenzakalani? Uyazi ukuthi ipain watseba ru utlwisitse bohloko jo. Anyeke labantu la Angifuni Sisi wakho. ukuphi usesi wakho. Kopa mjotho uswa ukayi. sothina sidla idumpu. Ngoba niyambona ukuthi manje uyafa seniyamletha la. Kana niphuma emsini wami angifuni ukuzwa lutho. So lona Utseki. Phuma wena phuma. mama okay ke kopa ngwana. Manje angifuni Ngiyambona umntwana ufile manje somesaphi thina so.